Ni sa bula vinaka tale mai na turaga. Right. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Mai. E domoni na itokani. Bill. E qo de me sika kaya. I vei o Mikaele, i vei mada o Mikaele? Io, kabani e. Mai. Lulu, mai, congratulations, yes, Ali. Yes, yes. Matatimi ni Spain. Donu vinaka. Mai qaqa na siga nikua. Au vakabauta ni o marau sara vakalevu. Oh! Marau. Tamani marau. E vaivei na, ke vakapasedetaki na nomu marau, e vaivei na kena. 100%, 110%. Dua na ka na noqu marau. Baleta au vakabauta tu ga na matatimi qo. Io. Dina mada ni levu era tukuna na tarabu e tiko vei Argentina, qo, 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 sega, ratou matatimi qase, ratou champion, au dei tu ga noqu vakabauta na matatimi ni Spain. Cava na nomu tamani misi o yau. Nomu, me vaka na veitalanoa. Mo qai vakasamataka mada, rau lewe rua. O Mikaele, o koya e tauvi mate sara ga nikua. E tauvi mate sara ga, e tarai koya vakabibi na lusi ni Argentina. Na vosa levu tu ya, e. E mosi sara na noqu vokavoka. O koya, a cava? Isa. Toro koya e mosi na, toro koya ni tauvi mate na siga tiko nikua na Dredre Ga Mo Cegu, nikua mataka. E rua sara na siga. E rua sara ga na siga na kena tarai koya. A? Veitalia me cegu tiko o koya na siga ni veisaumi na bet me na yaco mai ke. Na gauna na yaco mai ke na tamada levu na qai mai solia vata na noqu $50. E matana na lewe ni vanua. Io, me vakadinadinataka lewe ni vanua, right, me ra ni taucoko kina, baleta keitou a bet $100. Io. Ka kevaka e qaqa o Argentina, o koya na solia $100, kevaka e qaqa o Spain, ba keirau na ya $50, me ra ni $100. Ke bala noqu $50, solia tale mai. Nomu $50 ni cava? Ko na nomu dinau. Io. Dinau ni cei? Io, sega ni dua na dinau i ke, a rosa na susu ni Mikaele. Kena balebale, Adi, dua na wananavu, congratulations, nomu qaqa. Wananavu. Dua na nomu matatimi. Wananavu kece kece na veitokoni tu ena matatimi ni Argentina. Io. A rau tiko na vasede. Kemuni tale ga na Argentina, e? A? A rau tiko na vasede. O, vakadua, vakadua. Io, vakadua. Ia, e tara se tabu? E tara. Okay. O cei ka ni tabu? E tabu ya me bunoi. Qori nomu vakamacala qori qai biuta ga vei iko. Right. Ia, vakanuinui vinaka vei keda kece sara sa mai qaqa, sa mai kauta kina na 50 na milioni na ilavo ni Merika, na matatimi ni Spain. Spain, ena dua na qito kaukauwa. Vasakiti sara na ratou qito, rua na cauravou yabaki 19, rau qito tu na matatimi ni Spain ya. Da qai vakasamataka mai taukena tu e 50 na milioni na dola na matatimi qo. Ka italanoa tu na veika e rau a lako curuma na cauravou qo, Lamine Yamal, vata kei na dua vei rau na yabaki 19 ya, vata kei Lionel Messi. Na gauna se cauravou lailai kina o Yamal, a bau lai taba toka ni a vakasilimi koya toka na nona nana ena dua na vanua ya, ka bau taba tu kina me yacova mai na 2026. O cei kila ni oti e 18 vakacaca na yabaki ni rau na mai sota tale na timi e rua na fainala ni cava, Adi? Ni FIFA World Cup. FIFA World Cup. Right. Raica, kila vinaka tiko. Dou betaka vica? 50 na dola. Vakacava me dou beta ko na 50 na milioni? Rogoca mada. Ia, na matai ni gone me na volitaki sara ga o Viliami. O Viliami Roko. Kevaka me caka volitaki, sega ni cala, cava na wiliwili a sega. Io, qai kola rua, me bola vei mama. Ia, vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara. Ke sega, volitaki ya dua na gacagaca. Vuli, turaga. Io. E, kila? Qito ni gone vuli. Ena vuku ni Deans, qaravi tale tiko ga ena mua ni macawa sa oti, ra la sika cake mai kina, ra vakadeitaki ira tale ga na veikoronivuli era na vakaitavi tiko ena fainala, kei ira era sa rawa ni ra qualify cake ena vuku ni National Deans. Vakacava kemudrau na turaga? Vakacava mai Vanua Levu? Vanua Levu sa basika mai kina e va na timi. Na matatimi ni Navatu e vakadrukai naba dua mo Navatu, Navatu vakadrukai Khalsa ena macawa sa oti. O Holy Cross vakadrukai Ratu Luke, kena ibalebale sa matai mai ka o Navatu, karua mai o Khalsa Guru Nanak, katolu Holy Cross, kava mai o Ratu Luke mai na Vualiku ni noda vanua. Donu vinaka. Vatu bula na nomu sau, raica na nomu sau. E cava e rua, e rua na dua na gauna. Io. Vaka me kena stop ko na ka levu, ko na ka lailai kena i. Se iko vaka me. Soli mai na be, soli be qo na le 50 na dola tale noqu sau. Ia, e. Vaka me kena stop ko na ka levu, vaka me nomu stop na ka levu, e. Qori na real goal se, e? Na goal ka. Qai lewa. Na ka ni ukukutaki. Dau veiqaravi. Vinaka vakalevu sara Adi. Io. Vakabauta ni na marau levu tale ga na dua vata kei kemuni. Donu vinaka. Levu keimami na vakalolokutaka tu na nona mai druka na matatimi, keimami tiataka na matatimi Argentina. Sega ni kena icavacava ya. Dua na wini, dua na lusi. Vinaka vakalevu taciqu. Io, vinaka vakalevu. Na sede ga au vinakata na siga cava ga qo me sa tiko kina i mataqu. Na cava nomu itukutuku vei, kevaka vakarorogo tiko mo Mikaele Qalobula, na cava nomu itukutuku? Mikaele Qalobula, kevaka rawa ni o tauvimate tiko, na kena balavu ga na nomu tauvimate, na ilavo ga me yaco mai ke vei. Right. E, na balavu ga. Okay, cava iko sa na kevaka. Oi, kena ibalebale o momo sa na sega ni solia ni sega ni rawa. Ena veivugoni gona ya, ni dua na ka sa yalataka veivugoni ena sauma. Okay. Ena veivugoni tale ga i tuku na beka sa raica tu o vuravura. Vakacava ni sa miss qo e dua na siga, sa na toqa tale? Vaka me sa na toqa tale e dua na tina. Interest. Right, okay. Cava sa na taga na interest. Io, e rawa ni tara. 10 na dola, dua na siga. Right. E rawa ni tara, vaka, tara dua na ka vaqo momo, qai soli vei iko, iko rawa ni tara. Vaka me te soli vei au. Ni drau vei qo ni tabu, se cava? E sega ni mai qori, e vuravura sa raica, sa oti tu na gusuna, kaukaua ya. Ia, cava e dredre vei iko na veiwekani, se na. Dredre ga vei au na bet kei na veidinadinati, na dina wale ga, na dina, na dina. Baleta, rogoca. Kevaka e a wini o Argentina, nanuma vinaka qo, au na veiyaduataki rau na dua na drau na dola. Au na sega ni vakadua niu tara. O yau, o yau sa ciqoma tu. O rau, kevaka wini o Spain, o rau me rau half tale. 50-50, me rau qai solia vei au. O yau kevaka me a wini o Argentina, 100 i ke, 100 i ke. Ia, au na solia na $50 o Aci. Io. Ia na yaco mo Tamadralevu. Na qai mai biu vata me ra ni. Io, me sa taka mo Mika, na $50 ko na qai solia ni vei iko me mani sara na so ni lori ko qai tiko vakamataka. Sega ni dua na so ni lori, e sega ni dua na so ni lori, e sega ni dua na so ni lori. Na vale taciqu. Na noqu, sega ni dua na so ni lori. Mikaele Qalobula na noqu sede me yaco mai ke. Wananavu taciqu, wananavu. Au na solia na nomu, kua ni leqa. Donu. Kua ni leqa, sa oti na veitalanoa. Tukuna o koya na, au tukuna vei. Ia cava vanua na sega ni lako mai cakacaka qo? E tarai iko sara ga vakabibi. Luluvu sara. E tarai iko sara ga vakabibi. Na cava message taka mo koya vei kemuni? Tukuna o koya ni mosi na ulumu, cava na vuna ni mosi na ulumu? A? Tukuna sega, au tauvimate tiko. Cava na vuna ni tauvimate? Baleta na cava ni sa lusi. E sega mada ni lai biu i koronivuli o Gebi. Ia. Oso. E vakavuna tale. Ia. E vakavuna tale na sigi vuli. O totoki tale o ka qo. Ia, vakanuinui vinaka, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni nei Punjas. Snack Crackers for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni veitokoni voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Ia, mai cava tale e dua na wavoki ni Nations Championship. Ia. Ia. Eratou mai cakacaka eratou na matimi ni Niusiladi, vakadruka i Ireland ena 40 kei 21. Kalouca na matimi ni Japani mai druka vei Varanise, 42 kei 15. 52 Australia, Italia 10. Mai druka na noda matimi vei Scotland ena 17 kei 33. Druka vakaca o Welesi vei South Africa na 43 kei sega. Druka tale ga na matimi ni Argentina vei England ena 31 kei 24. Kaukaua sara na qito, dua tale na wavoki na macawa oqo, vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada na vu ni veitokoni, vei iratou na cauravou. Dina mada ni ratou a mai lutu na matani mama na 17 vata kei 7. Ia mai tavuki vei so na matanicagi ena ikarua ni veimama, Scotland 33, 17 na noda matatimi. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei keda vakadua. Ena vu ni draki eda donumaka tiko qo, vakilai tu mai vei na draki batabata qo. Io, vakila sara tu ga na draki batabata ena vuku ni vuvu kei na tauvimate. Sa vosoti tu ga, e? Gole ga mai na cakacaka ena vuku ni qaravi ni vuvale. Oi, vei na batabata mai. Varataka tu ga vaka na batina. Mai Lami. O koya na macawa qo sa na mai job tu ga me full hope toka na. Vakadua, vakadua. Na bibi ni gunu wai ena draki qo. Gunu wai? Na bibi ni gunu wai. Why you need water, e? Na noda dra, 80 na pasede na wai. Na wai. Na noda mona, 75 na pasede wai. Na noda lungs, 83% water. E, da qai vakasamataka. Na yagoda, 64% water, e gadreva na wai. E, na noda sui e gadreva 24 na pasede. Muscle ni yagoda, 78 na pasede e gadreva. E, ko ira kece qo, keda qai mai raica kina na bibi ni gunu wai. Draki qo, levu vei keda dau sega tiko ni via gunu wai. Ya na bibi. Bibi na noda dau gunu wai tiko vakawasoma ena veigauna taucoko. Baleta na noda gacagaca taucoko, e dua na tiki ni noda gacagaca qori, vica na pasede e gadreva me na tiko kina na wai. Ena yagoda taucoko e 100 pasede. Yagoda taucoko. Niu sa tukuna mai qori sa 80% i ke, lako tale ka dua na 50%, lako ka dua na 24%. Ra qai lai taucoko vakaca me 100 pasede, qori sa na sivia, sa na via 200 vakacaca na. Vaka, e duatani tu, e duatani. Na yagoda? Io, e duatani tu na yagoda. E duatani vakatautauvatataki vaka na veika tale eso vaqori. E 80 pasede e gadrevi vaka na noda dra. E, na noda mona, 75%. Io. Me na wai, 80 wai. Kena ibalebale ya na bibi ga ni kena tukuni tiko vei keda. Da gunu wai vakalevu, baleta o koya e soli vei keda na bulabula vinaka. Vakacava ke so na ka mix vata kina wai ko gunuva? Sega, wai ga vinakata, wai droka ga, sega tale dua na ka vinakata me mix taki vata kei na wai. Na cava mix taki na rum? Sega, na yaqona vaya. E sega, na wai droka ga. Na wai ga, na wai droka ga. E gadrevi ga na waidroka ena noda bula, ya na ka bibi. Vei na draki batabata qo, drodro tiko vinaka na gunu waidroka. Vakadua, gunu waidroka vakalevu sara tiko ga. E cava e lewe maka tiko? O Viliame, o Viliame, Vilimone. O Vilimone. O koya sa vaka tu dua na kau, mana dua na kau droala. E tu dua na waikui. Me sa nini tu ga. Sa vaka ni o sa overdose tale va na wai. Ia, vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara wekada, ratou na gone yalewa, timi gone yalewa ni Drua. Io. Eratou sa cabeta na fainala. Congratulations. Ena qaravi tiko. Matai tale ga ni gauna me qaravi Viti. Home final. Right. Final, au qaravi Viti. Io. Boy, wili website valevu. A cava cakava tiko na draki batabata qo, Vilimone? Io. Home final. Right. Io, home final. Vakanuinui vinaka. Kemuni gole sobu. Da gole vakalevu. Da qai vakarorogo ga vei ira na veiliutaki. Io. Sega, na semi final, iko gole sobu. Sega. Semi final au cakacaka tiko. Io, a lako kina o Mister. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemudou na matailalai dou sema toka mai qo. Vei Victor Walter, kei na matavuvale sema toka mai qo, vata kei ratou na mataqeqe ni matatimi ni Village Boys. Io. Victor Walter. Ei, Samalo, e? Vakanuinui vinaka na veiqaravi ena siga vinaka nikua. Vei kemudou na ilala dou sema voli tu qori mai Christchurch, na kabani na South Pacific Meat, vei Sevu, kemudou ilala ena vuku ni yadra bogi. Sa vakavinavinaka tu ena vakanuinui vinaka levu ena veisemati na Dredre Ga Mo Cegu. O John and the U People tale ga, vata kei Sevu Iturutura, vakabula tale vei kemudrau na veiwekani. Na gauna ga au wini kina, gauna ga au wini kina o Spain. Io. Na gauna ga au wini kina o Spain, sa curumi sara ga mai na message na noqu talevoni. Sa vinaka taciqu. Rau sa veivakananumi mai. Woo! Sa misi o rau tamadra levu vata kei Alright. Aci o Demes. Vakadua. Vakadua. A me dou coni sa na buli tu ga mai na pai. Ni 100 na dola. Na qai vakatau vua baleta na Ia, e sega ni tukuni me rau na solia vei au mo mai bulia tale kina so na ka me baleti rau, e sega. Ia, vinaka taciqu. Ia, me baleti au, vata kei noqu vakabauta, noqu wini, noqu qaqa. Vinaka, vinaka taciqu. E leqa na loma i cegu, qo kune vaka tiko. Au sa noqu tale, sa noqu ni mate, na tale me tarai me noqu na itutu. Ai, lai. Ia, vakanuinui vinaka vei keda vakadua na sema toka mai na yakavi edaidai. Right. Au vakabauta ni levu vei keda na vakataroga tiko na vei timi eso. Ia. Da vakavinavinaka ni va na timi mai na wasewase vei ira na gonevuli na Deans. Under 18 gole mai na vualiku ni noda vanua e va, va mai na Eastern Zone, va mai na Southern Zone, va tale ga mai na Western Zone. Sa qai veivakayacori na elimination, sa qai vakadewataki kina na national quarter final ni 18 ena kena ivatavata ena vica na macawa sa tu qo e matada. Vakacava na CFL, ko na qaravi na CFL Gratitude Concert ena siga Vakarauwai oqo, veisureti vei kemuni kece sara wekada. Sega ni saumi, qo na kena valesuya na vakavinavinaka vei kemuni na lewe ni vanua, kei na kena marautaki vata na noda mai marautaka vata na yabaki 41 ni veiqaravi ni CFL ena noda vanua. Ka varurugi tiko kina na lima na station ni retio, Viti FM, FM 96, Legend FM, Sargam vata kei na Navutaragi. Siga Vakarauwai, sota yani vakalevulevu. Gole yani vakavuvale, ni rawa ni lai tevu tu na ibe kei na veika tale eso. Ra koya na gone, tu tale ga na vakarautaki tu na ka ni veivakamarautaki me baleti ira. Na veimatasere eso, Ia. Me vaka na Tobu Tribute. Oi lei. Savu ni Dela Lomai, George na Ledua, kena veimataqali na Sogo Bula. O, vakadua. E, na Somi Yaqona. Somi Yaqona. Somi Suka. Somi Suka me lailai. Ia, Viti FM Gratitude Concert, kakua ni guilecava ya CFL Gratitude Concert. Siga Vakarauwai sara ga qo, sota yani kina. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Snack Crackers for moments worth sharing. Bula Fiji villagers, we've had a bit of a glow up and we know some of you are probably wondering, "Hey, wait, where did the videos go?" Don't worry, we didn't hide them. The video section has a brand new name and it's now called Watch. That means all your favorite videos and shows are now in one place and easier to find. Want your Fiji Village Straight Talk with VG and Orion? It's there. Looking for Dredre Ga Mo Cegu? It's there too. Latest videos? Yep, all there. Don't miss the Watch section on Fiji Village, your trusted news provider for the latest videos, stories, and shows all in one place. Go and have a look and tell us what you're watching first. Ni bula vinaka tale mai na veiwekani ni veisemati voli toka mai na ikatolu ni wasewase, ka iotioti tale ga ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers. For moments worth sharing. Pila itokani. Elena Domoni. E qo Demesi Kakaya. Vagolei tu na vakanuinui vinaka levu kemuni na marama tina, na vuku ni kena vakabutari tu na vakayakavi. Io. Dua tale tu na macawa ni qaravi tavi sa tu qo e matada. Okay. Tekivu sa, so sa tekivu me lomaocaoca, vakainoa sa lomaocaoca tu qo koya. me yacova mai na siga Vukelulu, me baleta na 100 na dola. Au sega ni lomaocaoca, au vakacegu kina, baleta au sega ni solia, au ciqoma. Io, vinaka vakalevu. Na qai vakatavu na ciqoma kevaka e soli. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni kece sara na sema tu mai vanua tani. Ena duidui vanua ni veitokani voli mai kina, na basi ni Pilling, na Sese Bus. Vakabula tale tu vei Ben Tari, vata tale kina basi mai noda. Io. Vei turaga tau. Sega ni laveta ga kina na yadra tako. Io. Vei Ben Tari na loma ni KD148 kei na vuvale. Dou sema voli mai kina ka LT1230, Josefa Wiriano, vata kei Momo Wili mai Veikoba. Bula vinaka, vakanuinui vinaka na yakavi vinaka nikua. Ia na duidui taledi e tu vei keda, vei ira na luveda, da dodonu kina meda na tokoni ira tiko na veigauna taucoko. O na navo na video, o sei tiko na mona livaliva bibi ena Viti FM, me baleta na cauravou ni koronivuli na Cuvu College. Da raica ni ko na banana kick. Io. E sa bau yawa sara ga, e? Booty kick. Ei. Ia, da vakavinavinaka kina, da ka sa tiko tale ga kina na keda na noda itavi ni tubutubu. Ena vuku ni nodra tokoni tiko na luveda. E duidui tu na nodra taledi kei na veika era rawata ena gauna oqo. Right. E vuqa eda qai mai kidacala, ei. Kila, na vuvale sega tu vei ira na cava? Na taledi qo, na dauqito, e? Io. Se na veika, na vakavuli. Ke, se ni dua na vuvale sega kei na dauqito, na levu ni gone vosa levu ra tiko na dauqito. Sega, me rogo vaya ena buturara ni rakavi ena noda vanua. E? Rakavi na soka, dua tale ga na qito, kevaka me caka, ke me caka tale ga e dua na qito na Play Cowboys, se nai. O Viti vaka me tale, o so. E undefeated. Io, na ka binibini gone tu qo dau veivuni. E, iko na cava nomu taledi iko, ko iko kila iko. O yau? Taledi ga qo, me vosa vagulu tu qo, noqu cakacaka tu i kena vosa. Sega, tiko taledi, nomu taledi, sega. Qito, au tale ga dau qito, au tale ga dau qito netball. Netball. Na tutu cava na netball? O yau dau defend. Oi, na defend na cava na netball? Ia na goalkeeper, goal defense, defending champion. E vaka ga na goalkeeper na soka, o keitou tale ga va goalkeeper. Oi. E, o yau GK, GD. Kena ibalebale, ni ratou sasaga tiko mo ratou na timi kadua, me ratou na gole mai, keirau na duri tiko vata kei goal shooter. Ni ratou na, ni saga o koya me na vakacuruma, me na vakacuruma na polo, o yau na defend taka. Ia. Me kakua. Me vaka ga na goalkeeper na soka. Ia, tautauvata vinaka sara ga. Ata vica iko lewena mai? Na taledi nei Bill. O yau, o yau sara na under 19. Io. Na taledi nei Bill ko raica tu qori i muri. Ia, o koya tu vei na taledi ni vakatubuulu. Vakabula tu yani vei Nathanieli, na loma ni basi na IV779. Vina bula vinaka kabani. Qo vei sema, ko na turaga qo. Io. Au talanoataka tiko na macawa sa oti. Io. Qo dua na gone qo, ko na tekivu nona se ka lailai. Io. Ko taleitaka tu ga na action movie. Oh! Io. Action movie. Right. Tekivu mai nona ka lailai, me lai yacova na form six. Ko na action movie dau taleitaka tu ga. Io. Dua na gauna qai volia mai nona tata na dua tale na disc. Me sa veisautaka nona mona, sa lai form six. E dua tiko ga na vosa vavalagi kila tiko o koya. Action movie. Hands up. Ha? Hands up ga kila toka. Sa lai form six. Put your hands up. Put your hands up. Sa siga Vakaraubuka sa veisautaka o nona tata me sa volia mai o koya na italanoa ni World War Two, na kena tekivu, e. Volia mai o koya na kena disc, siga Vakaraubuka suka mai o Nathanieli. Sa tukuna sara na nona tata vei koya me sarava na iyaloyalo qo, a tekivu sara o koya. Sa lai vo e 20 na miniti me sa lai oti e dua na aua na dua na iyaloyalo. Sa raica o koya na talanoa sa lako tu ga. Vuke o koya vei tamana, qai tukuna o koya vei tamana, "Ta, iko kila vinaka sara na iyaloyalo au vinakata o yau me tekivu ga vaqo sa qai tu na veivanavana, e cava ni oti." Qo sa talanoa ga mai, sa voleka tale, a vo qo e 20. Na documentary. Sa vaqo nona ta, "I luvequ, na tekivu mai na nomu kalasi dua me yacova nomu form six, iko hands up tu ga, hands up. Au kauta mai na CD qori mo bau vulici kina sa na vosa vavalagi. Kevaka sega, au lai mate o yau, qasi mo iko, a lai mate tale, e dua tiko ga na vosa vavalagi, o na hands up tu ga vaqori, hands down tale, vana bulubulu." Ia, vakarau vinaka vei Vilimone, se o cei qori. E nomuni veiqaravi ena yakavi nikua. Vakarau vinaka tale tu ga na veivanua eso ni soso yaqona. Ia. Vanua ni veitalanoa vakavuvale. So sa vakavoleka tu mai qo na soqo. Vakarau vinaka tale tu ga na soqo ni Ono Day. Ia. Qo na tikina vakaturaga Ono. Mai Kadavu ena qaravi tu na siga Vakarauwai qo. O Neru Primary School? E tiko e via? Qo e Street. Vosa mai cake. I Turaki. Io. O se ni tala noqu vakasama. E tiko e Turaki, i Turaki, Turaki, io. Vakarauwai qo ena qaravi tu kina na soqo levu ni Ono Day. Ena tikina vakaturaga o Kadavu, na cava dredre vaka tiko. Ena vica na siga, siga Vakarauwai qo. Vakarau vinaka. O? Ni gole kina. Na qai vakatautaki na roster, baleta ni koya tikina ni tauri. Ia, vanuinui vinaka vei kemuni na wekada ni sema voli mai qo. Ena Viti FM 92.2 FM. Ena veitokoni nei Punjas. Snack Crackers for moments worth sharing. Ragama ni cuva tu, Vilumoni.